Para muhibbin rahimakumullah, Al-Hadithul Arba'un, hadis yang ke-40 daripada 40 hadis. Sesuai dengan nama kitab ini, Arba'in Nawawiyah, 40 hadis yang dikarang, dikumpulkan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah. Namun beliau di dalam kitab Arba'in itu tidak hanya memuat 40 hadis, tetapi beliau tambah dua hadis sebagai tambahan daripada 40. Jadi ada nantinya hadis yang ke-41 dan hadis yang ke-42. Al-Hadisul Arba'un, hadis yang ke-40. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibi, faqala, kun fid dunya ka'annaka gharib au abiru sabili. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memegang bahuku. Nabi maingkuti bahuku. Faqala, maka beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kun fid dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil. Jadilah engkau di dunia ini seolah-olah engkau ini orang asing. Artinya pendatang. Au abiru sabil, atau orang yang meliwati jalan handak ke suatu tempat tujuan. Nah, para muhibbin rahimakumullah, yang dimaksud dengan kun fid dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil ini adalah bahwa agar kita jangan menganggap dunia ini tempat tinggal kita. Jangan menganggap bahwa dunia ini adalah tempat kita selama-lamanya. Satu saat nanti kita akan kembali ke tanah air kita yang sebenarnya. Dunia hanya merupakan perjalanan. Oleh karena itu Rasulullah mengatakan bahwa engkau itu di dalam dunia ini seolah-olah orang asing. Artinya kada orang menetap. Di mana tempat tinggal kita yang sebenarnya? Di mana sebenarnya tanah air kita yang kita akan kembali ke sana? Sebenarnya tanah air kita yang sebenarnya itu adalah surga. Karena Nabi Adam, orang tua kita itu dari surga. Dan ibunda kita Hawa dari surga. Kemudian beliau dikeluarkan dari surga ke alam dunia ini dan dijanjikan lagi akan kembali ke surga. Oleh karena itu ada ungkapan bahwa hubbul watan minal iman. Cinta tanah air bagian daripada iman. Arti cinta tanah air itu bukan tanah air maksud Indonesia ini. Tanah air itu adalah surga tempat kita yang sebenarnya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi apa yang kita lakukan di alam dunia ini itu selalu kita kirim ke tanah air kita. Ada pakulih, ada dapat apa, kirimakan ke tanah air kita. Mestinya demikian, karena kita akan kembali ke sana. Nah, apabila kita menganggap bahwa dunia ini adalah tempat menetap kita, nah, dunia ini tempat tinggal kita, nah, ini kita akan menetap di dunia ini, tempat yang hina, tempat segala macam bala bencana. Kita melihat orang-orang asing datang ke tempat kita. Artinya orang nang bukan penduduk nih, kayak orang Jawa datang ke sini. Inya dapat begawi di sini inya, begawi di sini inya. Nah, kena ada taulih apa kirimakannya ke Jawa. Maulah rumah inya di sana, nukar tanah inya di sana. Karena tanah airnya Jawa. Dan inya meyakini satu saat akan kembali ke Jawa. Kecuali orang Jawa nitu takawin di sini. Nah, ini masalah. Kada ingat lagi di banua. Nah, sama halnya kita ini apabila kita kawin dengan dunia. Nah, kita kawin dengan dunia, kita mencintai dunia karena bini kita, karena pasangan kita, kita lupa tanah air kita. Kita kada lagi mengirim sesuatu ke tempat asal kita karena kita sibuk dengan dunia ini. Nah, jadi jangan sampai yang demikian. Alangkah ruginya bahwa kita yang dulunya tanah air kita surga, kita kada bisa kembali ke sana. Mestinya kita berasal dari surga, kembali lagi ke surga itu untuk menetap selama-lamanya di sana. Nah, kun fid dunya ka'annaka gharib au abiru sabil. Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah berkata, "Innad dunya qad irtahalat mudbirah, wa innal akhirata qad irtahalat muqbilah." Ujar Sayyidina Ali bahwa dunia ini pergi meninggalkan kita. Dunia ini sebenarnya hari demi hari makin menjauh dari kita. Sedangkan akhirat itu dia bergerak mendekat kepada kita. Jadi hari-hari kita ini selalu mendekat ke akhirat dan makin jauh daripada dunia ini. Walikullin minhuma banun, fakunu min abna'il akhirah wala takunu min abna'id dunya. Bagi tiap-tiap dunia dan akhirat itu ada anak-anaknya. Ada anak-anak dunia, ada anak-anak akhirat. Maka jadilah kamu tergolong anak-anak akhirat, janganlah kamu termasuk anak-anak dunia. Karena bila termasuk anak dunia, kita ditinggalkannya sebatang kara. Karena inya setiap hari semakin jauh dari kita, makin membelakang kita. Akhirat ini tiap hari selalu kita dekat dengannya, makin hari makin dekat, makin hari makin dekat. Fa innal yauma amalun wala hisab wa gadan hisabun wala amal. Ujar Sayyidina Ali, sekarang ini kita di dunia, ini waktu kita beramal dan tidak ada hisab. Di dunia tempat kita beramal, dan dalam dunia ini Allah kada menghisab amal kita. Dan besok hari akhirat itu yang ada hanyalah hisab, tidak ada lagi amal. Di akhirat kita kada dituntut lagi sembahyang, kada dituntut lagi puasa, kada dituntut lagi menjauhi yang haram. Itu sudah kada dituntut lagi. Yang ada di akhirat itu hanya adalah hisab, perhitungan-perhitungan amal yang telah kita lakukan di dalam dunia ini. Para muhibbin rahimakumullah. Fudail bin Iyad, salah seorang aulia Allah. Beliau bertanya kepada seorang laki-laki. Ujar Fudail bin Iyad, "Kam atat alaik?" Ikam berapa umur? Ujar si laki-laki menjawab, "Sittun sanah, 60 tahun. Umur ulun 60 tahun." Maka Fudail berkata, "Fa anta mundhu sittina sanah tasiru ila Allah, ila rabbika yushiku an tablugha." Berarti engkau sudah 60 tahun berjalan menuju Tuhan engkau, dan ini sudah hampir sampai. Amun kaya Nabi 3 tahun aja, 63. Ini sudah 60, ikam berjalan menuju Tuhan, dan ikam sudah parak sampai, ujar Fudail. Laki-laki tadi menjawab, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." Lalu ujar Fudail, "Ata'rifu tafsirahu?" Ikam tahulah tafsir nang ikam ucapakan, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un" tadi? "Faman arafa annahu lillah, faman arafa annahu lillahi abdun wa annahu ilaihi raji'un, falya'lam annahu mauquf. Wa man alima annahu mauquf, falya'lam annahu mas'ul. Wa man alima annahu mas'ul, falyu'idda lis-su'ali jawaba." Ujar Fudail, ikam tahulah tafsirnya innalillah wa inna ilaihi raji'un itu? Siapa yang mengenal bahwasanya dia itu hamba Allah, siapa yang sadar bahwa dia itu hamba Allah dan dia akan kembali kepada Allah, maka hendaklah dia mengetahui bahwa dia akan dihentikan di hadapan Allah. Dan dihentikan itu ditanya oleh Allah. Barang siapa yang meyakini bahwa nanti kita ini ditanya, "Falyu'idda lis-su'al jawaba," hendaklah mempersiapkan jawaban-jawaban mulai sekarang ini. Kan ditanya kita di situ, di mana ikam bulihi harta, harta benda? Nah, siapakan jawabnya. Bulih harta benda bekabun, nah, bedagang. Lalu harta benda ikam itu ikam gunakan ke mana? Siapakan jawabannya. Faqala rajul, berkata si laki-laki tadi, "Famal hilah?" Kaya apa caranya, wahai Imam Fudail, supaya kita ni nyaman, supaya kita ni selamat, supaya kita ini mudah kaina ditanya Allah tu, adakah caranya? Qala, ujar Fudail, "Yasirah." Caranya inting. Caranya inting. "Ma hiya, apa itu nang inting?" Qala, ujar Fudail, "Tuhsinu fima baqiya yaghfiru laka ma madha. Fa innaka in asa'ta fima baqiya akhazta bima madha wa ma baqiya." Nah, caranya mudah, ujar Fudail. Pian sudah baumur 60. Nah, sekarang hendaknya pian berbuat baik. Sekarang pian tobat. Sekarang pian rajin-rajin baibadah. Maka nang 60 tahun nang telah lalu dijalani itu menjadi satu kebaikan bagi pian. Nang 30, 60 tahun telah lalu tu semuaan jadi kebaikan. Asal pian dalam sisa-sisa umur ini berbuat baik kepada Allah. Padahal 60 tahun itu banyak kita maksiat, banyak macam-macam yang kita gawi. Tapi karena ada sisa umur dari 60 ini kita berbuat baik kepada Allah, bujur-bujur mengabdi kepada Allah, nang 60 telah lalu itu jadi kebaikan. Nah, tapi bila pian menggunakan umur sisa ini kada baik, maka dosa-dosa pian mulai awal akan ditindak dan dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi mudah artinya. Lagi umur 70 sudah. Sisanya diperbuat untuk kebaikan. Maka 70 tahun yang telah lalu itu menjadi kebaikan. Tapi bila sisa umur ini kada digunakan untuk kebaikan, maka mulai 70 tahun telah lalu diperhitungkan oleh Allah segala macam kejahatan dan dosa-dosanya. Para muhibbin rahimakumullah. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول، Ibnu Umar radhiyallahu anhuma berkata, إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء. Apabila engkau berada di waktu petang, maka engkau jangan menunggu subuh. Bila mana engkau berada di waktu subuh, maka jangan menunggu petang. Nah, ini perkataan Ibnu Umar mengandung dua arti. Yang pertama, bila engkau berada di waktu petang, jangan engkau meyakini bakal hidup sampai pagi. Jangan meyakini bakal hidup sampai pagi. Bila engkau berada di waktu pagi, jangan meyakini bahwa engkau hidup sampai petang. Dalam hati nih, jangan mengambil kesimpulan bahwa kena aku kamarian masih hidup aja, atau kena kamarian isuk masih hidup aja. Nah, itu ngarannya adalah tergolong tulul amal. Nah, tulul amal, merasa masih lawas lagi hidup itu. Nah, bila mana kita bujur-bujur mengamalkan ini, di waktu pagi kita asa kada berharap beumur sampai kamarian, bisa mati di tengah jalan. Kita di waktu kamarian, kita kada berharap sampai bisukan kena beumur. Nah, bila kita kawa mengamalkan itu, kita akan diberi kemuliaan oleh Allah dengan tiga karamat. Napa karamat yang diberi Tuhan? Satu, ta'jilut taubah, menyegerakan tobat. Menyegerakan tobat. Nah, kenapa kita lambat batubat nih? Banyak dosa-dosa kita masih berkaitan lawan itu, berkaitan lawan ini, berkaitan macam-macam. Kaina, kaina, kaina kita membujurakan ini karena kita tulul amal, kita masih merasa akan hidup di tahun akan datang. Nah, jakanya kita ini merasakan bahwa sekarang kita belum tentu hidup pagi kaina, bisukan kaina, samuaan kejahatan kita, kita biriskan malam ini. Ada sangkut paut lawan urang, selesaiakan. Ada meminjam duit bebunga, birisakan. Ada ini, karena isuk bakal belum tentu hidup. Kenapa kita menunda-nunda? Kaina, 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 kaina mencabut nang kada baik dalam diri kita nih, karena kita merasa masih hidup lagi lawas. Nah, ini penyakit nang paling membahayakan di dalam diri kita. Bila kita merasa bahwa kita hidup lagi lawas, itu sumber penyakit dan sumber segala macam kemaksiatan kepada Allah. Nah, pertama diberi Tuhan kita ta'jilut taubah, segera bertobat. Yang kedua diberi Tuhan qana'atul qalbi, qanaah hati. Yang ketiga diberi Tuhan nasyatul ibadah, rajin atau khusyuk ibadah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, "Salli salata muwaddi'," sembahyanglah engkau sebagaimana sembahyang orang yang terakhir sembahyang. Ini supaya kita kawa khusyuk sembahyang nih. Nah, supaya kita kawa khusyuk, supaya kita kawa rajin, bersemangat sembahyang itu, maka kita anggap sembahyang kita ini sembahyang paampihan. Nah, juhur nih juhur paampihan, asar bisa kada kawa sembahyang lagi dah. Nah, bila kita kawa macam itu, otomatis sembahyang juhur kita baik. Nah, sembahyang juhur kita khusyuk, sembahyang juhur kita hati-hati. Kenapa? Ini terakhir sembahyang. Itu anjuran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza amsaita fala tantaziris sabah wa idza asbahta fala tantaziril masa. Jadi pertama artinya adalah, pendapat yang pertama artinya adalah bila engkau berada di waktu petang, jangan merasa bakal hidup kaina bisukan. Bila kita berada di waktu pagi, jangan merasa bakal hidup kina kamarian. Nah, bila kawa macam itu, maka Allah akan memberikan macam-macam kemuliaan tadi. Pendapat yang kedua, artinya itu perkataan Ibnu Umar adalah, "Idza amsaita fala tantaziris sabah, wa idza asbahta fala tantaziril masa." Artinya, bila mana engkau berniat untuk melakukan kebaikan di waktu petang, jangan ditunda sampai pagi. Bila di waktu subuh kita ada tagaritik hati untuk berbuat kebaikan, jangan ditunda mahadang kamarian. Handak memperbaiki diri umpamanya, handak betubat, handak apa, nah, kaina mahadang malam Jumahat, jangan mahadang malam Jumahat. Fala tantazir, jangan menunggu. Dalam hati kita ni ada geritik untuk bersedekah, lakasi bersedekah, jangan mahadang kamarian, kena kamarian bisa kada jadi. Nah, ini termasuk penyakit manusia, selalu menunda-nunda urusan kebaikan, selalu menunda-nunda urusan akhirat. Padahal itu apa yang dikatakan oleh Ibnu Umar, bahwa bila mana geritik hati kita datang untuk berbuat kebaikan, jangan ditunggu-tunggu lagi, laksanakan kebaikan itu. Kemudian Ibnu Umar berkata, "Wa khudz min sihhatika li maradika." Ambillah kesempatan pada waktu engkau sihat untuk hari sakit engkau. Ini kita lagi sihat, kita gunakan kesempatannya sebanyak-banyaknya untuk menambah ibadah. Kita waktu sihat, kita gunakan waktu kita untuk menuntut ilmu. Mun sudah garing, kada kawa lagi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza maridal abdu aw safara, kataballahu ta'ala lahu minal ajri misla ma kana ya'malu sahihan muqima." Ujar Nabi kita, apabila sakit seorang hamba atau dia musafir, Allah tulis untuk dia itu pahala seperti yang dia amalkan di waktu sihat dan waktu dia berada di tempat. Nah, siap malam tahajud jam 2, tiap malam tahajud jam setengah 4 umpamanya. Itu rutin dah gawiannya. Satu saat inya garing, kada kawa, manggatar awak, bakalumbun jam setengah 4 sampai subuh, tatap diberi Tuhan pahala. Kenapa? Karena inya sudah membiasakan waktu sihat. Nah, waktu inya di tempat bermukim di benua banyak amalan. Waktu di benua menuntut ilmu aktif, mengaji Quran aktif, segala macam kebaikan inya aktif. Lalu inya musafir. Nah, musafir. Musafir ke mana nuntut ilmu, kada ada pengajian. Nah, lalu inya musafir, tetap diberi Tuhan pahala menuntut ilmu sebagaimana dia waktu dia mukim di tempat itu. Nah, waktu musafir kada kawa sembahyang berjamaah, tetap diberi Tuhan pahala sembahyang berjamaah karena inya waktu mukim selalu sembahyang berjamaah. Nah, waktu inya mukim tiap malam baca tujuh surah umpamanya Al-Quran, waktunya musafir kada kaubar, sibuk, kada tabaca lagi tujuh surah, Allah tetap beri pahala dia membaca tujuh surah. Nah, itu anugerah Allah Subhanahu wa taala. Wa khudz min sihhatika li maradika, ambillah keuntungan daripada waktu sihat engkau untuk persiapan sakit engkau. Wa min hayatika li mautik, dan ambillah Kesempatan di waktu hidup itu, limautika untuk mati engkau. Nah, ini perkataan daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Hadis riwayat Al-Bukhari. Para muhibbin rahimakumullah. Hadis-hadis, perkataan ulama, perkataan para aulia yang kita dengar tentang agar kita selalu ingat mati. Nah, selalu jangan merasa panjang umur, jangan menunda-nunda kebaikan. Itu sudah seringkali atau rancak kita dangar itu. Sudah rancak kita dangar itu. Cuma masalahnya, apakah itu berbekas di dalam hati kita atau kada? Nah, ini tergantung taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang-orang yang hatinya bersih akan diberi Allah taufik itu. Maka begitu mendengar sabda Nabi seperti ini, perkataan sahabat seperti ini, dia akan memperbaiki sedikit demi sedikit dirinya. Tetapi bagi mereka yang punya hati yang tebal dengan kegelapan, punya hati yang dipenuhi dengan hubbud dunia, cinta kepada dunia, jangankan hadis, jangankan perkataan sahabat, Al-Quran pun kada akan menembusnya. Karena hatinya sudah dikuasai oleh mencintai dunia ini. Nah, ini Al-Quran mengatakan jangan handak merasa panjang umur, karena itu malas beribadah. Nabi misalnya mengatakan demikian, sahabat bisa mengatakan demikian. Nah, bila kita kada hira-hiran jua, kada ada jua tergerak mendangar nang kaitu, berarti kita ini tebal banar hati gelapnya. Nah, berarti kita ini tebal banar kada mendengar yang demikian itu. Karena hati kita ada punya telinga, hati kita ada punya mata. Nah, ternyata mata hati, telinga hati kada berfungsi. Buktinya apa? Begitu kita mendengar ini, kada ada perubahan. Kada ada perubahan. Padahal mestinya begitu kita mendengar, kita ada sangkut paut, sangkut paut dengan Allah, diselesaikan. Karena dunia ini tempat menyelesaikan itu. Amun sudah mati, kada kawa lagi diselesaikan. Kita ada tersangkut kezaliman lawan urang. Nah, kita pernah ada mengakat tanah urang. Kita pernah ada membunguli urang. Kita pernah ada menipu urang. Nah, samuaan ini adalah tanggung jawab kita di hadapan Allah. Nah, kalau kita handak mati dalam keadaan husnul khatimah, ini diselesaikan sebelum mati. Apa-apa nang kita berkait dengan maksiat, apa-apa nang kita masih terkait dengan dosa, tabawa mati, berarti matinya kada husnul khatimah ngarannya. Orang nang mati husnul khatimah itu orang nang mati dalam keadaan bersih, kada ada sangkut paut dengan Allah, kada ada sangkut paut dengan manusia. Mati dalam keadaan itu, maka matinya husnul khatimah. Mun parahatan misal masih belum minta halal lawan urang, mati kada husnul khatimah matinya. Mati parahatan menzalim urang, belum minta maaf, belum mengganti, mati dalam keadaan kada husnul khatimah. Mati rahatan masih menabung di bank duit babunga, mati kada husnul khatimah matinya. Karena riba, membawa riba mati, walaupun serupiah, tetap riba ngarannya. Nah, jadi ini apabila kita punya mata hati nang bagus, telinga hati nang bagus, mau kada mau kita menyelesaikan itu. Jangan sampai tabawa mati, buku rekening itu dalam tabala kaina. Karena riba ini lebih berat dosanya daripada zina, daripada macam-macam. Ini orang melakukan riba ini orang yang berperang dengan Allah. Jadi sarupiah pun kita ada riba dalam diri kita, kita bawa menghadap Allah, otomatis mati kita bukan husnul khatimah. Nah, itu risiko yang paling berat. Jadi, kalau kita hendak baik, jangan menunda-nunda lagi maampihi urusan itu. Jangan kaina, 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 kaina. Nah, itu alamat sudah panjang angan-angan ngarannya. Ini nang kada disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian selanjutnya tambahan dua hadis, yaitu hadis yang ke-41. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah.